larymau mwg yn achub bywydau. Gall mwg eich lladd chi a'ch teulu ymhell cyn i'r tân eich cyrraedd. Bydd gennych fwy o sians o oroesi tân os ydych wedi gosod larymau tân yn eich cartref. Dylech osod o leiaf un ar bob lefel o'ch cartref. Os nad oes gennych larym mwg, mae'r gwasanaeth tân yn ei cyflenwi a'i gosod yn rad ac am ddim. Hyd yn oed os oes gennych larymau tân, gallwch elwa o ymweliad diogelwch yn eich cartref, a gallwch gael mwy o ddyfeisiadau diogelwch tân yn rad ac am ddim. Hoffai Gwasanaeth Tân ac Achub De Cymru wneud yn siŵr bod pob aelwyd yn ein cymunedau yn cael cynnig yr un mynediad at ein gwasanaethau. Mae'r larymau tân yn siarad yr un iaith i bawb pan ddaw i achub bywydau. Am ymweliad diogelwch yn eich cartref yn rad ac am ddim, ffoniwch 0800 169 1234.